Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu zie 15 kum 2023 mai chu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Kedeirei gu marasam ze nangnui suage pau gai mak suage railangbe tew ze i ne ma nting ra hangge nangnui suage rang gai dai ra de lei. Chuna ting kedei peirei tingsia ze hera runne pui ze bam, hereibe kuane pui ze bam, gimi kabe kuane pui ze bam, bompakbe kuane pui ze bambe ting ge sungkling ge hedui heba sang ze lamui lei. Chipau ziegene anui haimena chuna ting tingruibe ting ge ngkeu ne zieme ramme gekieme ne hedui nduatewme la lau lei. Chige anui haimena nting ra lamui lei. Lokat dega hedui ka'nchibe ruikeu, zai lokat dega kahebabe ruikeu lei. Ma nting gai zai pie gaime leina aize hedui kababe ruikeube zai ka'nchibe ruikeube ze ngau gu lei. Chipau ziegene anui haimena nting ra hangge anui ki gu drum, Sintex, zai tanki ramme ge hedui stock tew ze bam leine ze, chuna ting ge tingruibe ting ge kedeirei kakleube ziegene, herarit kiebe ziegene anui hedui stock tewbe leine za, tew mak ze anui mak ro huibe ram ge teitatew leine i gu lei. Zai airunne mak ze chuna tingruibe ting ge anui haimena hedui nduatewme leine kahebabe ka'nchibe pie lu zene tew leine i gu lei. Aize hedui kahebabe ndua lu ze anui tew gaibe gene anui pum ge herarit kecham chambe zai anui pum tew nsia rabe misongga ze lamui lei. Chuna ting ge sungkling hedui ze heba sang dibe ziegene, gekieme aize hedui kababe tew gaibe gene, medage kesiabe pat dau wi lei. Chipau ziegene anui haimena nting ze bam ra hangge zai aize hedui tingruibe dui nduatewbe ge nting ze bam ra hangge i ne railangbe tew ze nangnui haimena suage ma nting ra hangge ndu lia gai de lei. Zai airunne mak ze anui bamram Assam ram Dima Hasao District a APL, BPL ration card hebi pungtew ze bam ze tat tibe kum 2019 COVID-19 herarit pat raibe gene chu ze henai kum kum 2022 changbe riâ chang ze APL, BPL ration card hebi pungtewbe ze chuna riâ changbe Assam Dima Hasao District lungge zieme bam leine, zai Assam Dima Hasao District ge bam leine chuna riâ changbe free gene ntane pungtew ze lamui rei lei. Chipau ziegene Manipur zai Nagaland ge zieme bam leine nangnui gu district, nangnui gu state ge aize APL, BPL ration card hebi pungtewbe ze ntane pungtew la mei nune pemi pei ze pungtew mei kacheube ze chi gai nei lei. Chipau ziegene Manipur benai Nagaland ge bamme zieme leine nangnui gu state ge APL, BPL ration card hebi pungtewbe ze pemi pei ze pungtew mei nune ntane pungtew mei kacheube ze chi gai neibe ziegene Nagaland nai Manipurme ze comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai hemai luke Assam ge tingrui nchi ze tingrui beibe ziegene city kuikirme hedui ne nai kam dibe ziegene Assam Kamrup District gu Metropolitan District Administrationme ne sa ze Kamrup District ge leusiki tatbe zai exam kaibe leine ze namai zie 15 kum 2023 mai ge tewnsau kam gu lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge mâ chi kamime Indian Meteorological Department, IMDme ne sa ze Assam State benai Meghalaya State ge namai ncheukeu zie 17 kum 2022 mai riâ tingrui gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur Kangpokpi District gu policeme ramme ne pebâm kecham chambe gene tew ze kamneube kero drugs kacheube pemi crore 58 mi riabe operation tewbe gene tewpat kai beibe ziegene Manipur gu Chief Minister N Biren Singh zai Manipur gu governmentme ramme ne Kangpokpi District gu policeme hangge kechâk rangkâng lak 10 pei gai de lei ze kacheu lei. Marasampaume zai officialme ramme ne sa ze Kangpokpi District gu policeme ramme ne tew ze kamneube kero drugs ze kg 4 ze gram 271 pemi crore 58 ze lak 95 mi riabe international market gene tat tibe keu kepeikeu ge benai maikeu ncheu gene nimwang de lei ze kacheu lei. Kangpokpi District gu policeme ramme ne tew ze kamneube Manipur ge ai kekie ze teiwang gai beibe ziegene zai nîm pat kai beibe ziegene Manipur gu governmentme ne penui hangge kechâk rangkâng ze lak 10 pei gai de lei acheu lei. Zai Indiaram Haryana Gurugram ge Chinampeu tâ siabe tew ze bambe peu benai pe kangpui Nagaland pui ze Noida gu guest house gene Haryana gu policeme ramme ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chi Chinampeu nîm nibe peu ze pe tingkum 36 ti kau de lei ze kacheu lei. Zai pe zi zene Suefe Aka Keli lei ze kacheu lei. Zai chi pechu nîmbe gene Nagaland pui pe kangpui du lei ze nîm kampambe pui ze pe tingkum ze 22 di kau de lei ze kacheu lei. Zai pe zi ze Petty Krino lei ze sa lei. Zai marasampaume ne sa ze chi China Chinese national mpeu ze Indiaram ge tingkum kena tâ siabe tew ze bam di kau de lei ze sa lei. Zai aize Chinese mpeu nai Nagaland mpui du nîm kakedaibe ze â tingtie Chinese mpeu mina hangna ze nîm lube peu kena ne information ze pei gai beibe ziegene aize Chinese national mpeu mina hangkat benai Nagaland mpui du nîm kakedai kau lei ze kacheu lei. Aize Chinese mpeu nai Nagaland mpui ze Noida, Haryana ge housing complex ge bam bam kau lei ze kacheu lei. Kagene policeme ne penai ze nîm rabe ze pangka seu lube luage penai ze Gurugram kacheume pa kai di de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne sa ze chi Chinese national mpeu gu visa benai passport ze du tat tibe tingkum kum 2020 ncheukeu ge expire peting ze tat ti kau de lei ze kacheu lei. Zai nzenai ncheukeu hezie 14 kum 2022 dam mai ge Arunachal ge Assam Rifleme ne NSCN-K mina hangkatme ze Longding Town, Arunachal Pradesh, Longding District gene nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze aize Assam Rifleme nai Arunachal Pradesh Longding District gu policeme ne joint operation tewbe gene NSCN-K hênamkia mina hangkat ze nîm lei ze kacheu lei. Zai Russia chipaîme ne United States of Americame ne hereibe crore ramme gimi ramme teleupatbe USAme ne Ukraineme hangge hereitew ra hangge Russiame je hereitew ra hangge peibe ze Russia chipaîme ramme ne nîmpat kam lu ze penui hangge lu kam ni de lei ze kacheu lei. Zai Russia gu Ministry of Defence ne sa ze aize Ukraineme hangge USAme ne hereibe crore ramme peibe ge Russiame ne nîmpatbe ze USme Javelin benai anti-tank weapon zai missile system ramme nîmpat lei ze kacheu lei. Aigene namai ncheukeu zie 15 kum 2022 sum mai chu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pî pelon sangne ge pi gai ze bambeibe ziegene haimena ze tuâ de lei.